а пщэдджыжьым. Зэрыгъыжыр нэбэнэушэт, и ӀэфӀыпӀэм пщӀыхьыр нэсат, нанэ гуапэу сыкъигъэушу бом ди шыгъуэр къыщыщӀэсшам. Гуэншэрыкъыр хуапэпцӀэ мащӀэт, гъэмахуэмэ кӀэрихт шабийм, дыжь джэдыгур и пкъым къедэхащӀэрт, пщэдджыжьри ӀэжьэкӀуэфийт. Кхъужьей пхъашэр зи Ӏэжьэ джабэм шыгъуэ кӀэщӀыр хузогъэкӀуэт. Пщэдджыжь пшэплъыр телъу си напӀэм бжей мэзышхуэм хузоунэтӀ. А пщэдджыжьым си сабиигъуэт. А зэманым дагъуэр и куэдт, ауэ куэдрэ гъуэбжэгъуэщ дахэу балигъ лъахэм ар щхьэщолъэт.